Ve y quítate los lentes, mantén los ojos abiertos. Ve y descansa la mente cuando lo hayas descubierto. El cielo despejado, la duda se ha alejado. Es lo que has elegido, el agua y en los prados. Por eso ha florecido, su lluvia me ha mojado. Un baño de conciencia sin ansias voy relajado. Me contaste cómo has sido, pero ¿por qué estás enojado? Si tú no lo hiciste, quien lo hizo se ha marchado. Cargará su culpa hasta que lo haya superado, pues lo que a ti te han hecho tu pecho ha cicatrizado. Busca en aloe vera y verdaderamente verás que aún no siendo primavera en invierno florecerás. Será como tú quieras que sea la realidad. Poder, amor, hermosa mamita, la humanidad. Mi madre Ñuque Mapu, mi mapa, la madre tierra. Cuando ella quiera despierta y solo deja quien la quiera, claridad.